Guys, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. I think panopa ndikuti little bit pali nkhani zambiri mbiri. Ndeno I think tiyamba kumpanga cover imodzi since sitiphatikizaphatikizа kuti makuti tiyamba ya dziko limodzi. I think today my hands are not that full. Yes, pachizungu amatera kuti manjanga so dzadza, which means you're not that busy. Right, so actually the tingoyamba ndi Iran zikuoneka kuti nkhondo pakati pa Israeli ndi Iran zikuoneka zoti iyambiraso. Remember first time nakambaso chimodzimodzi kunena kuti nkhondo ikununkhira nthawi iliyonse athibulana nthawi iliyonse Israel ipanga attack Iran nazakamba after 2 days mpaka mazindikira zoti Iraniso yabuka. Anyway, this time chikuchitika ndi chani? Yes, this time nkhondo yese inatha yayi pasipasi pali china chake chimene anthu akugwira chonchi. You understand what I mean? Like pali kugwira kugina kuti it's like pali moto nde pali phulusa likuoneka zoti lilibe moto koma ukakalasula chonchi phulusa cha pasi pakepo kupeza nthu makala apyu kupeza makala akuyaka moto. I think that's the only problem that we have. Ababa nkhondo iyi abana tizipangana include maiko atatu. Should me okay atatu kumaso alipo so not on atatu kumalipo kakugulu ndithu. Kamano kumbali naye kuli Iran. Ajina America aja, ajina Israeli, ajina ndi azinzawo. China chake nthu chidakalipo ndithu. Kuti amene wawa ndithu tanyesiso kachikena. Okay. Here's what happened. Iran imapanga test imayesa bomba lina lake missile ina lake limene wakhoza nakasipa cha nuclear wakaneza koma pali bomba lina lakeso limene dzina lake akutchula kuti Qassid or something Qassid koma ndi QASED Qassid ano akewo akuti tikatanthauzira mu chizungu meaning tanthauzira dzina limene lili it means target Qassid and it means akuti iwo uthandiza kuti target kwa bomba limene lili uli aliyense wadabwa nalo. Why bombali akuti likuoneka zoti ndila international bombali likuoneka zoti litha kutuluka even continent ina kopita so continent ina. Bombali akuti 10,000 kilometers likafika. Ndiyeno akuti okay test yanapanga pompano but I think silingakuonetseni koma I think mupanga check mungopanga search kuti Qassid testing chanchani Iran panguyesa bomba yanchani mulionaso niyo mulionaso mano kaso ineso ndifana pange post chifukwa anthuwa makamaka amanenda mabazi kwambiri amatisaka kwambiri. Ndeno bomba limene lili akuti ndithu ndilopsa ndithu iwo limene amalipanga test limene amaliyesa nde after kuyesa bomba limene lili kwatulukano ma statement yoyamba yerutsa ndi America kuti ayi Iran itu anamba ndi Trump. Iran is very nasty mayankhedwe awo. Iran ikuoneka zoti sikumva sikugonja nde ife chimene ngapanga ife Iran imeneyi tiyipanga zinthu kwambiri ngati itakhala kuti ipanga nuclear weapon ndithu ife ndithu tiwarani tiwabandula. Okay, that was maujira amene tsopano
ma-Americans pamene ma-Israel minister of defense ku Israel watumiza clear message yonena kuti apapa pafunika ndithu tipange ataki Irani komanso tiphe bomba limene lingaponyero lipite straight kwa supreme leader ku Irani kucha. Nde tensions ayambaso kachikena, right? Akuti akuona zoti yayi nkhondo iyi ofunika ndithu taanyitse ndithu iwacha. Koma mutha kuona kuti interview yapo mpano pa prime minister ya foreign minister wa Iran, interview yapo mpanopa anatumiza message ya clear kunena kuti if we have no intentions of reaching nuclear weapons, iyoyo zipangizo zimene ife tikufuna tipange, right? Sikuti mutiletse chifoti ndi nuclear imagwiritsidwa ntchito mu zinthu zosiyana, agriculture, science, medical, zambirimbiri, osati mabomba okha yayi, magetsi, even magetsi enieniwa kungochula magetsi kuzima maonaso rufuru lake. Okay, chabwino. Yeah. Ndeno sikuti ndi nuclear yokha yayi. Sikuti ndi nuclear weapons yokha yayi. Kapena military purposes. Komano paliso zinthu zina. Nde yowa akuona kuti yayi komano mukutenga wambiri ka. Iniyo uranium sitifam amapangira uranium mukutenga wambiri kwa mukudutsa pamalire. Fa malire amene mukudutsa ndi mukupita kuchani mutha kupangira yani mutha kupangira nuclear weapon. Nde ndisurufuna mupite kutiko kopita kuchako tofuna mulekeze pa level imene yopangayo. Komanso panopa it's like even za uranium zikuvuta kumene kuti pakana or even awapatsa kumene like awaloleze kumene ngakhale kuti olo wa peace deal yo ameneyo wa za ntendeleyo ama civilian yo akhanga kuti akuvutavutaso ya iniyo simungapange zimene nde Irani yazo kuti kodini vuto ndi chani iliyo vuto ndi chani. Ndiyeno maybe apati unikirane bwinobwino ichi ndi chifukwa chimene mwina Irani chamene nakuti okay pampano pa statement inabweya yona kuti ngati zili zoti muphwasula malamulo a ceasefire Iran si Lebanon izakubwezerani. 1 2 mwina ichi ndi chifukwa chimene Irani inkakana za ceasefire chifukwa Irani inazayankhulaso kuona zoti ifeyo makamaka tikudziwa zonse zoti mufuna mukonzekere mukakonzekera okay mayakaso right mukakonzekera ndiye kuti mufuna muti muyambeso ndewo muyambeso nkhondo. Irani nje nkanena zoona apa pasipano akonzekera apa ngati news dazawo you understand. Ndiye Irani ndiyo chenjira nayo semaraniso imaonesa chifaka amaisa chibombo chichachi chimene chilipocho chifaka amachiyesa. Ndiye panopa akonzekera tsene ifuna iyambeso. Ndiye panopa statement imene ikuzungulira kwambiri kwa America uchino kwa Israel imene ikunena kwambiri ndiyonena kuti Irani ikupanga prepare major attack. Irani ikufuna ipange iphulitse kwambiri. Nde mazoba cha amabwera kaindi bodza pacha babodza kwambiri amamba ndije Netanyahu zonse zokhuza ndi ku Iraq letsana anamba ndiye. Ndiye akangoyishosha basa America emamvera makuti remember ngasiwa jana amene zokhanga ti ndamene malamulo 11 America ichi tinakapakaliza AIPAC ndi zina. Nde bachidule nkhondo iyi pajaba ceasefire nalipo ichi pakati pa Iran ndi Israel ankafuna kukonzekere kaye asulu apa pupureka izida asonkhanitse zida ndi ako asonkhanitsa nde pano pasopano akambaso za nkhondo inaso
nde anytime timvaso kuti nkhondo inaso ikubulikaso. Nde this time sitikuti kuti Iran yakonzekera bwanji nanga Israel yakonzekera bwanji, komano just for your own information kuti panopa chelu nkhondo ina ili munjira pakati pa Iran, America ndi Israel. America samaisiye ifoka ndimene iliso katikati kwambiri. Guys, thank you so much. Then kena kuti pangeso cover kwina kuti Cambodia nzarani nanga Russia the choncho. I think tizipanga imozi. I think literally I've got a little bit time.